kuulate veebiraadiot lihtsalt ja keerutamata. Tere taas, kallid veebiraadio kuulajad! Saates osalevad Eesti ees.com peatoimetaja Mihkel Johannes Paimla. Tere! ERE programmi töörühma liige ja MTÜ Konservatiivne Eesti juhatuse liige Kertu Luisk. Tere! MTÜ Konservatiivne Eesti juhatuse liige Maik Kalamus. Tervitus! Saates külas VCH Estonia juhatuse liige Dr. Pille Javed. Tere! Vangla Planeet Peeter Proos. Tere kõigile! Ning Moraalne kompass Elvis Brauer. Tervitus! Saadet juhin mina, Maarja Maripuu, tuntud sisulooja ja suunamudijana konservatiivne mõtiskleja. Selles saates avaldame vaid oma isiklikke mõtteid ja seisukohti. Alustame saatega. Nädalaga olen mõned mõtted kirja pannud, mille ma nüüd teieni toon ja siin saates läbi arutame. Pandeemia vol 2. Kõik me mäletame koroonapandeemia aastaid kui halba unenägu. Ained, mida vaktsiinideks nimetati ning kõva propaganda kaudu meie inimestele pähe määriti ja lausa vabatahte alusel sunniviisiliselt sisse süstiti, ei ole kusagile kadunud. Õnneks on paljudel silmad avanenud, kuid lepitakse olukorraga lootes, et selline pandeemia enam iialgi tagasi ei tule. Paraku siit ja sealt loksub globalistide plaane üle saladuseloori, kuid kui neid uudiseid jagada, tembeldatakse need kohe valeinfoks ja eemaldatakse sotsiaalmeedia voost. Kui käega katsutav on uus pandeemia ning kuidas inimesed peaksid valmistuma, et taas lambakombel riiklikult represseeritud ei saaks? Kuidas kommenteerite? Maik Kalamus. Ja tervist, Ameerika maalt, et kusjuures täna hommikul ma just vaatasin CDC siis endise ülema intervjuud. See oli salvestatud nüüd mõni päev tagasi, kus ta siis ütles välja, et muidugi linnugripp on see nüüd suur, suur asi. Ja siis linnugripist, et see pidi nii hull asi olema, et kui korona tappis siis 0,6% siis haigestunud, siis see pidi 50% tapma. Ja muidugi tema rääkis, et nüüd kõige suurem mure on see, et see linnud läheb üle siis lehmadele ja sealt edasi siis sigadile ja sealt edasi muidugi inimestele. Et see ei ole nali, te võite otsida, YouTube'is on täitsa see olemas, kus räägitakse sirge näoga täpselt sellisest jutust. Muidugi probleem on nüüd selles, et kui tuleb siis suur pannepideemia linnugripil, tuleb need linnud kõik maha notida. Loomulikult need samad nüüd veised tuleb kõik maha notida, sest et ne ei saa ju, et see edasi läheb. Ja järgmisena muidugi sead tuleb maha lüüa. Ma inimestega ei tea, mis siis nendega plaan on, aga siis kui küsiti talt, mis siis aitaks inimest ja mis te arvate, mis see vastus oli? Loomulikult maskid. Maskid on number üks asi, mis viirus kinni hoiab. Et no, me näeme, et siin selle nüüd 4 aastaga ei ole mitte mingisugust arengut toimunud inimestes, et see asi läheb ainult hullemaks ja hullemaks. Ja kui ma täna veel vaatasin siin, kus oli Afrikas, oli siin nüüd pandepideemia niisugune ennetamise konverents, siis seal sirge näoga samamoodi öeldi, et meil on ainult 100 päeva jäänud, et see asi nüüd kontrolli alla saada. Et miks see 100 päeva? No, sellepärast, et Ameerikas on ju presidendi valimised. Kui see läheb valesti, siis peab me midagi ju uut välja mõtlema, et see siis üle võtta. Et teame, et mitmed riigid on ju allkirjastanud, ehk suurem osa riigid on allkirjastanud ju leppe, millega nad annavad eri õigused WHO-le, kui tuleb selline pandeemia. Ja no, mis sealt edasi, seda me juba teame ja näeme seda siis veel kordades, kus tekitatakse kunstlikult näljahäda ja siis võetaksegi riigid üle ja ongi meil siis uus maailmavalitsus. Et see on minu jaoks esimesena kõik. Ja annaks siis edasi Elvis Brauerel, kes koronaaeg siis kõvad võitlused maha pidas. Et mikrofon on sinu, Elvis. Ja aitäh. Mina vaatan kogu seda korona asja eelkõige majandusprisma läbi. Ma arvan selleks, et
oleks võimalik asjast üldse aru saada , tulebki kõigepealt mõista , et siin ei ole pistmist , noh , tervisega on siin üsna vähe pistmist , selles mõttes mingisuguste viiruste , haigustega , liikide vaheliste , no ütleme siis , noh , sellist asja nagu , et koera haigus hakkab hundile külge või põrsa haigus hakkab kanale külge , no sellist asja ei ole , onju . et välja arvatud siis , kui see ei ole oma organismi viinud , ma ei tea , teadlikult juba piisaval määral mingit loomset teise liigi DNA-d , et sul tekiks vastuvõtlikkus sellele , aga noh , see selleks onju . et selleks , et aru saada , miks need asjad , kõik tundub hästi ebaloogiline , millal mingi gripp , miks mingi gripp onju , kust need tulevad onju , millal nad tulevad , kui kaua nad umbes kesta võivad . noh , ma olen nagu täitsa kadunud , onju , kui ma mõtlen , üritan ennustada või üritan seda infot kuskilt nüüd välja kaevata , aga kui ma vaatan majandusprisma läbi ehk siis okei okay, , et kes nüüd siit raha teenib , onju , võib teenida , millised võimalused kõik õhku jäävad ja kuidas globaalses mõistes annab võimudünaamikat kujundada , kuidas annab varasi ühest bilansist teise kanda ja nii edasi , onju , siis läheb asi oluliselt loogilisemaks , siis võib nagu enam-vähem hakata juba noh , prognoosima , et millal mingi asi realiseeruda võib , kui kaua kesta võib , millistesse piirkondadesse noh , liigub , onju ja nii edasi , et samamoodi nüüd olgu ta nüüd see A1N1 , mis ta on siis linnugripp , olgu ta Marburg viirus onju , noh , mis tähendab , et 10-st 8 inimest sureb ära , olgu ta milline neist tahes . mida siin ennekõike üritatakse teha , on ikkagi hirmutada , sest et vaata , kui ma räägin inimestele , et noh , kliima soojeneb ja nii edasi , siis see ei ole piisav motivaator , et inimesed läheks poodi ja jätaks liha söömata näiteks . noh , aga kui sa ikkagi hirmutad teda sellega , et kui sa nüüd seda sealiha sööd , siis sa võid ära surra , onju , siis ja nüüd noh , võtamegi siis nii kanad kui veised kui sead onju ja mida kõike muud veel sinna onju , nahkhiired ja et siis põhimõtteliselt ongi ettekääne olemas jälle liha hinda tõsta , vähendada tarneid , noh , kui tarne väheneb , tootmine väheneb , on ju , siis regulatsiooni annab suurendada , tähendab , ametnik tuleb , käseb sul kodus oma täiesti terved põrsad ka maha lasta , sellepärast et mingisugune näitaja kuskil , noh , nagu meil PCR testiga oli , on ju , näitaja on kuskil liiga kõrge , et protokollis ju keegi ei kahtle . ja selliselt me saamegi jälle selle kogu selle lihaturu ja tarneahelad ja kõik seal toimuva nagu ära reguleerida , tõsta liha hinda ja siis täita nüüd selle nii-öelda siis soovitud eesmärgi onju , saada inimesed kõik jälle selle putukproteiini peale ja muu jama peale onju , mis noh , sealt võime juba edasi elaboreerida , et kuidas see mängib nüüd omakorda , millist rolli ta mängib siis meie noh , depopulatsiooni agendas ja nii edasi , et aga ma annan vahepeal sõna edasi . Annaks siit edasi siis VCH Estonia juhatuse liikmele . VCH Estonia võitleb igapäevaselt igasuguste pandeemia lepingute ja asjadega , mis meile nii-öelda peale üritatakse suruda . et Pille , palun , kuidas sina näed olukorda ? mulle praegu tundub , et nad püüavad nii mõlemat , nii linnugrippi , siis linnugripi hirmu tekitada kui ka tegelikult WHO peadirektor kutsub nüüd mõne päeva pärast kokku ka selle noh , erakorralise komisjoni , kus nad otsustavad , et äkki hoopis selle monkeypox'i ehk ahvirõuged siis kuulutada rahvusvahelise tähtsusega rahva tervise hädaolukorraks . et kuna praegult valmistatakse ette ikkagi veel pandeemia lepingut ja ka ÜRO hädaolukordade lepingut ja ÜRO kokkusaamine tuleb ka ju septembris , et nad püüavad näidata , nagu need pandeemiad ongi sellised , et nad on pidevalt meil olemas ja siis nad võivad veel siukest suuremat lainet tekitada , et näete , me ei saa ilma selleta , me ainult vajame neid lepinguid ja sellepärast on meil , sellepärast nad ka tegelikult see nii-öelda see hirmutamise kampaania käib . aga mis on kõige hullem ,
et paljud inimesed kuulevad , mõtlevad , ah , see on mingi kõrvaliste riikide asi ja nii edasi . et ühesõnaga , ei , me ei peagi kartma neid haigusi , aga see , mis tuleb tegelikult nende lepingute tagajärjel . paljud inimesed tegelikult neid haigusi enam ei karda , aga see , mis tegelikult hakkab saama , kui need lepingud ratifitseeritakse või mis ratifitseeritakse , no ütleme siis tõepoolest , et nad seal lausa illegaalselt , eks ju , meile peale surutakse , mis siis saama hakkab ? võib-olla neil ei olegi selliseid , nendel haigustel ei olegi nii halb , nii mingeid selliseid olulisi tagajärgi inimeste tervisele . aga see , mida hakkavad nüüd need rahvusvahelised organisatsioonid tegema , see on minu jaoks palju hullem . Kertu , oled jõudnud mõtteid koguda ? jah , tahaks ju väga loota , et ei tule enam seda jama , et need globalistid siis ikka said oma õppetunni , et kõik ei süsti ennast ära ja vastuseis on tugev ja nii edasi . ja teine lootuskiir , et okei , teevad selle pandeemia vol 2 , hea küll . kui nad teevad samamoodi , siis noh , me oleme valmis käima , mitte käima kohvikus ja kinos ja elame ka kuni selleni , et arsti juurde ei peagi iga väiksema hädaga minema ja mul on tunne , et tänu sellele Covidile alternatiivmeditsiin sai tõsiselt pead tõsta . esiteks inimesed said aru , et see peavoolumeditsiin ei pruugi ollagi nii väga usaldusväärne ja teiseks , et kui sa ikka arsti juurde ei saa ilma selleta , et sa oled endale mingeid X-aineid manustanud , siis sa lihtsalt inimesena soovist ellu jääda , otsidki alternatiive . ja see , kui paljud arstid paljastasid oma tegeliku pale , noh , mul endal oli mitu hästi negatiivset üllatust , noh . et kuidas inimene , kellest muidu lugu pidasin , ütles , et süstimata inimesed ei tohiks üldse arstiabi saadagi ja nii edasi . et selliseid nõmedaid momente oli palju . tahaks ju väga , et seda aega enam tagasi ei tuleks , aga tõenäosus , et tuleb , on olemas . ja ainuke asi , mis tõsiselt nagu üldse paneb natuke mingit hirmulaadset asja tundma , on see , et ma kunagi ütlesin välja ka , kui mind hoiatati , et sundvaktsineerimine tuleb Kertu Põgenemetsa ära . ma ütlesin , et mismoodi sundvaktsineerimine , et kas meie oma naabrid , sugulased , sõbrad hakkavad neid siis vägisi vaktsineerima või ? üks asi on see , et mingid turvamehed ja poemüüjad said oma võimu välja elada , aga et minna füüsiliselt kellelegi midagi manustama , kasutades vägivalda , see on juba järgmine samm , et selleks inimesed tegelikult ei ole nii massiliselt suutelised . aga nii kui ma nägin meil Võru linnas neid nii-öelda liitlasväelasi , siis ma sain aru , et see vägi on kohal , kes on valmis sellist käsku täitma , see oli päris jube selline nagu äratuskell . ja siis nüüd , kui ma olen lugenud neid värskemaid uudiseid , et nende plaan ongi võtta siis see kaitsevõime appi , et meid kaitsta veel rohkem , mitte ainult idanaabri eest , aga ka koledate viiruste eest . et see natuke tekitab mingit sellist tunnet , et asi võib minna natuke koledamaks kui eelmine kord . aga selles hirmus elada , see tähendaks seda , et ma peaks väga läbi mõtlema , et mis ma selles stseenis siis teen , kui päriselt tulebki kamp neid Ladina-Ameerika geto tüüpe mind vägisi vaktsineerima , et mis on nagu minu jõud . ja ühest küljest jah , et öeldakse , et linnast eemalduda , noh , kogu see 15 meetri linna teema , pluss siis see , et linnas nad ju esimene lendamine on ilmselt linnarahvale peale , sest siin saab järjest süsteemselt võimalikult palju inimesi ära süstida . aga sealt ma mõtlesin , noh , mine siis maale elama , hajaasustus , naabrivalve on jumala null , naaber seal metsa tagant ei tea mitte midagi , mis sul seal juhtub või ei juhtu . et selliseid nagu häid lahendusi mõelda sellises kriitilises väljavaates on üsna keeruline ja ma lihtsalt loodan , et see on jälle üks meie selline , eelmist Covidit ma võtsin ka , no seda esimest tiiru , kui sellist nagu vaimset nagu väljakutset , et kuidas sa jääd enda rahusse , kuidas sa elad sellises hirmufoonis , ilma et see hirm sinu mõistust või sellist sisemist juhatust halvaks . ja nüüd seekord tundub , et see noh , meistriklass ei ole niimoodi , et sa noh , võtame võrdluseks siis kooli , et käisid nüüd viienda klassi ära , lähme tagasi kolmandasse klassi või et käi viies klass veel või noh , viiendat klassi saad uuesti käia siis , kui sa selles põrud . mina tunnen , et väga paljud meist ikkagi ei põrunud selles Covidi asjas , sest me nägime selle läbi , me seisime enda eest .
ja siis üks minu sihuke alternatiivmõtlemine oli ka see , et aga kui paljud mängisid eelmise COVID , selle esimese COVID-i ajaga siis kaasa . just üks päev oli üks klient , elab Iirimaal ja ütlesin ka talle , et kuidas sa said olla nagu COVID-i vastane või selle COVID-i palagani vastane , kui teil oli üle 90% rahvastikust vaktsineeritud , kuidas seal see võimalik oli ? ja siis ta ütles . nojah , no minu pass maksis 80 eurot . et lõputu testimine oli ju , et iga test oli mingi 50 eurot , ma võtsin selle passi ja oligi hästi , et muidu pidi muudkui testima ju . et ma arvan , need see number , mis me arvame , et eelmine kord läks kaasa , on tegelikult väga palju väiksem . ja siis ma mõtlesin , et võib-olla sel korral oleks nagu alalhoidlikum siis öelda , et okei, ma sain aru , et mul nagu avaliku sellise mõju avaldajana on kohustus avaldada positiivset mõju , aga mingi alaluju instinkt minus ütles , et äkki peaks sel korral ütlema ja tegin ära , kõik on hästi ja tegelikult mul on lihtsalt see asi ostetud . miks ma seda avalikult räägin , on see , et ma enda sees seedisin selle asja läbi ja mõtlesin , et ai , see oleks ju kohe niisugune põrumine , et seda meistriklassi niimoodi sa läbi ei tee , et sa lähed vale teed , et see oleks juba niisugune cancel , ise tõmbasid endale vee peale  aga niisugused asjad käivad peast läbi , sest reaalselt on see tunne , et neil on see inimressurss kohal , kes on valmis mis tahes käsku täitma , sest no need tüübid siin , see ei ole kaitsevõime , see on okupatsioon . jah , aga siinkohal annan sõna edasi . ja Mihkel . Nonii , eelkõneleja rääkis siin üsna palju sisulist ära selles suhtes , aga omapoolsed tähelepanekud kahtlemata kuluvad siin ka ära , et see oli vist nüüd eelmisel nädalal täpsemalt augusti algul , kus hakkasid liikuma spekulatsioonid , et doktor perekonnanimega Hottets ütles välja , et NATO vägesid on vaja kaasata sundsüstimise edukaks läbiviimiseks ja hämmastav on see , et enamus sellest vestlusest kustutati sotsiaalmeediast üpris kiiresti , aga lõigud sellest jäid veel ütleme Twitteri ehk siis X-i ja mõnede teiste keskkondade kaudu ringlema , nii et see risk , et NATO sõdurid nii Lõuna-Eestis kui ka mujal võivad selliseid julmasid käike hakata järgnevatel aastatel ette võtma , seda ei saa sugugi välistada . ja mis on muidugi oluline just selle pandeemia lepingu osas , et seda võeti vastu sisuliselt WHO mittelegitiimse peadirektori ütleme siis oma suval , ehk siis leiti väidetav konsensus , mida tegelikult ju ei olnud , et see tehti viimasel minutil ja sisuliselt sel ajal juba enamus riike olid sellelt maikuu lõpu WHO konverentsilt lahkunud , et selline tagasiside susserdamine ja nagu me teame , siis riikidel on võimalik seda vaidlustada kuni 31. märtsini 2025 ja kui seda selleks ajaks ei tehta , siis võib tõesti öelda , et olukord vähemalt nagu sellel tasandil muutub üsna kriitiliseks . ja ma tuleksin ka selle juurde , et kindlasti , kui olukord juba ütleme , kasvõi ma ei tea , sisetunnetus või mis iganes paneb nagu mõtlema , et kui sa juba tunnetad , asi on kriitiline , siis esimene asi on ära taevata see hetk , sest et me vaatame , mis siin linnades toimub , et võrreldes selle 4 aasta taguse ajaga või isegi 5 on ju linnades need 5G ütleme andurid , kaamerad , mis iganes , et nendega saab ju sisuliselt ühel hetkel QR koodid ka linnadesse paigutada ja siis sõna otseses mõttes kehtestada sellised tsoonid , et siin on ju Tallinna tasemel räägitud isegi , et loome kvartalite väliservadesse parkimismajad ja siis kallid linnaelanikud , kes te seal parkimismajas tahate oma kodukvartalisse minna , minge nüüd jala , et selline üsna ennekuulmatud stsenaarium , aga see läheb hästi peale Lasnamäel , kindlasti Põhja-Tallinnas , et siin neid näiteid hakkab lähemate aastate jooksul ilmselt välja tulema , aga juba esimene selline parkimismaja , kui see peaks tulevikus tulema , see on juba tõsine ohumärk , et ju nad siis tahavad ka Tallinnat ja teisi suuremaid linnasid QR koodi peale rajada püsti , et see on üks asi , mida tuleb tähelepanu pöörata ja noh , ei maksa unustada , et need rattateed , mida siin sõiduteedele luuakse nüüd ju isegi minu meelest oli Paldiski maanteel , kus tahetakse teha pop-up rattateeks , siis autodel üks rada , ühissõidukitel teine ja siis ratturid saavad kasutada seda kolmandat rada . no see näitab , millise jaburtseni Tallinn on omadega juba jõudmas .
aga siin veel sellest ÜRO-st tuli juttu . Selles suhtes august on nüüd praegu noh , poole peal siin niimoodi , et septembris tuleb jah , ÜRO see tippkohtumine ja salaleppeid lähevad seal allkirjastama tõenäoliselt kas just ministrite vastavatest valdkondadest , aga kindlasti lähevad sinna kõnesid pidama need nukupresidendid , kaasa arvatud Rotary Alar Karis , kes ju teadupärast 9. augustil kuulutas automaksuseaduse eelnõu välja , sest et nüüd see enam ei olnud osad ühiskonnagruppide suhtes diskrimineeriv , nii et tasub nagu teadvustada , et need , kes meil praegu siin valitsevad , need ei ole tegelikult mitte mingisugused isemõtlejad , nad on sõltuvuses oma tõelisest peremeestest ja kui vaadata seda , et milliseid mänge siin mängitakse , siis võib arvata , et BlackRock kihub hammast ka Eesti peale , et meil on praeguseks üsna sobivad nii-öelda vahemehed pukis , kes on valmis võtma raha vastu selleks , et inimesi maha müüa . ja lõpetuseks veel sellest grippide teemast , et siin räägiti ahvi viiruse asjast , mis püüti käima tõmmata 2 aastat tagasi , telliti isegi Eestisse vaktsiine , see nagu korda ei läinud , vähemalt selles suuremas plaanis . aga nüüd eelmisel kuul ju Soomes hakati inimesi vaktsineerima juba linnugripi vastu , täiesti ennekuulmatu . ja nüüd selle ahvi viiruse nii-öelda siis hädaolukorraks kuulutamine 14. augustil juhul , kui see nii juhtub , see on juba üks tõsiseid märke . aga ei maksa unustada ka seda , mis puudutab seda niinimetatud linnugripi paanika külvamist . Oktoobris ju tuleb järjekordne see konverents kokku , kus hakatakse siis arutama , kuidas seda haigust simuleerida , nagu oli ka Covidi ajal , nüüd siis peaaegu et 5 aastat tagasi ja siis pärast seda hakkasid sündmused juhtuma . ja arvata on , et seda püütakse siis ettekäändena kasutada , et juhul kui Trump peaks justkui võimule saama , siis lastakse see inimeste seas välja . ja saate alguse juurde veel tulles , mida Mike siin rääkis , siis no tegelikult see on ikka tõsiselt ennekuulmatu , et lastakse geen muundada mingisuguseid täiesti , no ütleme , inimestele abstraktseid viirusi , mida varem pole inimestel olnud , aga siis muundatakse nad spetsiaalselt selleks ära , et hävitada ära linnud , hävitada ära veised ja sead ja lõpuks siis lasta pool inimkonnast ka veel sõna otseses mõttes ja ilma mingisuguse ilustamiseta ahju . et see on kohutav näide , milleni me oleme ühiskonnale jõudnud ja nüüd selles suhtes ma pean ütlema , et väga vähesed inimesed saavad tegelikult aru , mis on meid ees ootamas tõenäoliselt , aga et sellest karmist reaalsust , mis tulevikus võib ees seista , saada kuidagipidi läbi , selleks läheb vaja juba tõeliselt sisemist enesearengut , kasvõi positiivses suunas , kuidas seda iganes kutsuda . see oleks minu poolt praegu kõik . Annaks siit siis edasi Peeter Proosile. Peeter Proos ja Vanglaplaneet siis koroona aeg rääkisid uudiseid, mis nüüdseks on kõik siis tõeks osutunud, aga toona siis nii-öelda öeldi, et kõik on vandenõuteooria. Et palun, Peeter, mikrofon on sinu. Ja aitäh. No ma mõtlesin, et ma hakkan natuke positiivsemalt, aga kuna Kertu ja Mihkel mainisid seda NATO ja Peter Hotsessi teemat, siis võib-olla ma teen hoopis sellega algust, et see oli jah päris huvitav klipp, aga mida Mihkel mainis, et kuidas see siis sõike Bill Gatesi hästi kõrgelt armastatud ja ka kõrgelt rahastatud doktor siin rääkis seda, kuidas on vaja NATO ja noh, ka Ameerikas seal muid siis julgeoleku asutusi kasutada, aga see ei ole ainult see Hotsessi klipp, et ta on veel rääkinud igasuguseid huvitavaid asju. Et muuhulgas ta ütles seal samas saates ka veel seda, et konkreetselt täiesti sõna-sõnalt niimoodi välja, et COVID oli alles soendus, et nüüd alles nendeks pandeemiateks läheb. Ja noh, takka tipuks veel see, et kuidas need pandeemiad siis tekivad, kliima soojenemine on see kõige suurem probleem ja ränne. Jälle täpselt samad teemad, kõik, mis globalistid tegelikult on meile kas kaela tõmmanud või siis meil suud silmad täis valetanud, et sellised mingisugused asjad on nagu kliima soojenemine. Ja sealt edasi meil ka siin Eestis on ettevalmistamisel ju see vihakõne seadus. See sama otsest tõi ka selle sisse, et näed, et nüüd kuidas neid teadlasi, jutumärkides siis tegelikult neid teadlasi ja seda teadust siis taga kiusatakse ja veedistatakse, et nüüd me peame hakkama siis võtma vastu ikkagi igasuguseid sellised sensuuri seaduseid, mis siis päästaks ära need vaesed teadlased, kes tegelikult ju ainult tahavad meid aidata ja kõik see, mida nad teevad, et see on ju väga hea.
Ja see mul kohe meenutas seda, kuidas Al Gore kunagi ütles selle kliimateaduse, jälle jutumärkis kliimateaduse kohta, et vaat nüüd debatt on lõppenud, eks ju, et kõik 99% teadlastest kõik on nõus, et kliima soojenemine on inimtekkeline ja nii edasi. Et nüüd on võtnud nad jah siis selle siukse siis meditsiiniteaduse ja hakkan seda samamoodi rääkima, et vahet ei ole, mida sa selle kohta ütled, et kas sa räägid sellest vaktsiinist midagi või siis sa räägid selle viiruse kohta, et võib-olla, ma ei tea, et kuidas see ikkagi siis inimesele mõjub või kuidas seda testitakse, et kas see on ikkagi kõige õigem. Siis öeldakse sulle kohe ära, et ei, et sa oled ikkagi mingi teadlaste vastane ja noh, ta veel kenasti ütles seal see sama otsesse, et see on nagu siukene paremäärmusega võrdeline selline tegevus. Et noh, nii kui sa ütled, et näed, et ma ei taha ennast vaktsineerida, siis oled ikka kohe mingisugune Hitleri pooldaja ja nii edasi. Et see tüüp on jah väga hoolega ja seda meest tasub nagu jälgida, mis ta räägib sellepärast, et tema siis nagu tundub, et esitab neid globalistide siukseid jutupunkte meediale ja siis noh, meedia hakkab neid kuidagi siis nagu võimendama ja inimestele ikkagi nagu selgeks tegema, et kuidas asi olema peab. Aga mis ma tegelikult tahtsin öelda, et noh, sa Mario algul ütlesid ka, et mis see lahendus nagu on. Et lahendus ongi tegelikult see, et täpselt see sama asi, mida me siin praegu teeme, aga noh, meie räägime oma vahel ja see jõuab kellegi kõrvadesse ja silmadesse, aga tegelikult peavad kõik inimesed täpselt see sama asja tegema. Mitte siis Zoomi teel, vaid oma sõprade, tuttavate, töökaaslastega kas või neid samu klippe või asju jagama ja selgitama, et mis on tulemas või mida meile plaanitakse. Sest noh, see, mida nagu nii-öelda meedia teeb, see tegelikult ei ole meedia, et meedia olemegi meie sugused, et see teine pool on lihtsalt selline globalistide propaganda masin, et selle kohta meedia öelda on nagu midagi väga, väga imelikku tegelikult. Aga mis nende globalistide selline suurem eesmärk on, siin enne saadet natuke rääkisime ka, et ongi ju tegelikult selline täielik ja täiuslik kontroll kogu inimkonna üle. Aga neil on selline kaval taktika viimasel ajal, et noh, et kui vanasti käis see asi nagu sõdadega, et sõidati tangiga sust üle, siis noh, ikkagi inimestel jäi see tunne, et näed, vaat, nüüd mult on midagi ära võetud ja mind on vallutatud, aga nüüd nad üritavad seda teha kuidagi niimoodi, et vaat, nemad on nagu päästjad ikkagi, et vahet ei ole, mis olukord maailmas on, et meie tuleme ja päästame teid. Lihtsalt ainuke asi, mida teie inimesed peate tegema, et antke oma vabadused õigused ära, et küll meie teiest siis hoolitseme. Ja sellepärast nad ka, nagu Pille nüüd siin mainis seda WHO seaduseid ja pandeemia leppeid, eks ju, nad teevadki selle ennem ära sellisel vaiksel ajal. Nad mäletate, kui üritati siin COVID ajal neid igasuguseid SE, mis iganes numbriga, need olid seal mingi 200-ga, neid vastu võtta. Terve Riigikogu esine plats oli rahvas täis, keegi ei olnud nõus. Aga praegu isegi keegi ei tea, et mingisugune seaduste muutmine või rahvusvaheliste pandeemia leppete siukene vastuvõtmine käib. Et praegu on jube hea ära teha see asi ja siis ongi, lükatakse see nõnda nimetatud meedia käima, öeldakse, et meil on mingisugune pandeemia siin ja nüüd vaat, meil on need seadused vastu võetud ja noh, keegi pole midagi öelnud, järelikult me saame teid noh, selle teie peal kõiki neid asju kasutada, mis me oleme siin vaikselt vastu võtnud. Ja noh, Mihkel ka mainis seda oktoobris toimuvat suurt linnugripi tippkohtumist, mis seal Washingtonis toimub. Et see jälle täpselt sama teema nagu enne COVID-it, jah. Oli need igasugused Event 201 ja kõik sellised, et kuidas see tuli välja täpselt kõik see sama viirus, mis meile siis pärast nagu kaela pudistati. Et on ta siis linnugripp või on ta siis see ahvirõugad, et nad hakkavad ju täpselt samamoodi jälle seda. Me need PCR-testidega testima, millega noh, väga edukalt näidati, kuidas saab avokaadost ja ma ei tea, Coca-Colast ja kust iganes selle viiruse kätte. Et noh, minnaksegi kas sinna loomade juurde siis või inimeste juurde selle PCR-testiga ja ongi, et kas lüüakse maha või pannakse karantiini või mis iganes kellele parasjagu ja kuidas see WHO uus pandeemia lepe ja need muudatused siis sobivad. Et no ma ei tea, siin minu mõelest ei ole üldse nagu küsimust, et kas nad hakkavad seda kasutama. Ainuke küsimus on see, et millal nad hakkavad seda kasutama. Sest noh, Ameerika valitsus on juba ju need mRNA vaktsiinid, noh, ühesõnaga mitte töösse võtnud, vaid juba arendusjärgus. Et see on jah, ainult aja küsimus, et minu poolt hetkel kõik. Jah, mina isiklikult näen siis seda, et nende erinevate pandeemiatega siis üritatakse kokku jooksutada
globalistide poolt siis riiklikud süsteemid ja seda aitavad teha meiesugused inimesed, sellepärast, et me ei ole nõus selle orjandusliku süsteemiga ja me hakkame vastu. Ja lõpuks nüüd mina arvan seda, et kui nüüd peaks uus pandeemia tulema, siis on neid ärganuid on ju nii palju, et nad lihtsalt astuvad nii jõuliselt riikidele vastu, et nad lihtsalt sisuliselt võimalike osades riikides lihtsalt kukutatakse valitsused ja läheb hulluks mäsuks. Ja see edasi kulmineerub siis sõjaks ja sõda siis täidab seda ülesannet, et globalistide ülesannet vähendada inimkond teatud arvuni, mis neil on plaanis. Vähemalt mina nagu näen seda niimoodi. Ma ei tea, kas te nõustute sellega. Elvis? Jah, ma kommenteeriksingi seda sinu mõtet, et see... Et... ma ei nõustu selles mõttes selle osaga, et kuna eelmine kord, näed, siin mõtlejaid oli nii palju ja vastuhakkajaid oli nii palju, et siis nüüd, kui nad seda teist korda teha proovivad, olgu siis kas niimoodi šokiteraapia vormis või kuidagi graduaalselt läbi aja. Küsimus on massi psühholoogias on ja kui massi psühholoogilisest vaatevinklist asja praegu analüüsida, siis kas motivaatoreid on pigem juurde tulnud või vähemaks jäänud, mida ma motivaatorid taal siis mõtlen on ja eeldan, et siis vaktsineerimine on see, milleks peab inimest kui suurestama siis on. Kuna majanduslik see on majanduslik strateegia. Kuna majanduslik olukord on inimestel valdavalt kehvenenud, me räägime just enne kõike Euroopa liidust praegu on ja Euroopa riikidest, sest siin on seda nii-öelda nende mõistes parasiiti kõige rohkem on ja maavara kõige vähem sellist oskus ametnike, spetsialiste, kes tegelevad tiluliluga kõige rohkem, siis on tee populatsiooni agenda siin nii-öelda täie soos, aga kas motivaatorid on juurde tulnud või vähemaks jäänud, mis sa arvad? Mõtle majanduslikust aspektist, kas kellegi elu on lihtsamaks läinud, kas raha on, kas säästud on kasvanud viimase 3 aasta jooksul peale seda koronakriisi, kas ettevõtteid ja tööd on rohkem või? Ja mis on nüüd inimese jaoks suurem motivaator? Kas usk, et eelmine kord sain aru, see on õige, ma ei tea, looja või südametunnistusega, ma ei tea, kui on kehv üldiselt meil enesäävitamisega probleem, siis on kummi mida iganes, on, et mis see väike vaktsiin siis ära ei ole. Näed, sõbra läks tervis kehvemaks ära ikka surnud. Aga kuna mul on üür vaja maksta ja kui nüüd siia tulevad digitaaliteed ja vaktsiinipassid ja muudasid juurde, mis tähendab, võibolla ma ei saa tead, tööle minna jälle või rongiga sõita, on, aga näed, üür on vaja maksta, laen on vaja maksta on, ja lapsele on vaja ka kuidagi riidet selga saada. On, siis motivaatoreid on juurde tulnud. Elu on raskemaks näinud, mis tähendab, et palju lihtsam on inimesi vaktsineerida. Need, kes tegi suure tõenäosusega ja pigem jääb meie leerist inimesi vähemaks järgmine amps ära, sest nüüd on ka juba meie seas inimesi, kes küll põhimõtteliselt teavad, et see on vale, aga ma räägin, see ei ole piisav motivaator, et ta sellist tõsist vastupanu osutaks või lähtuks pigem usust, et ma ei tee seda ja kannan mis tahes kahjud siis sisse. Et selle jaoks ei ole lihtsalt ruumi ja tehaks ära. Järgmine amps võetakse lihtsalt. Mina näen seda lihtsalt niimoodi, see on minu personaalne arvus. Aga ma tahtsin Elvise jutu juurde seda kommenteerida, et ma ei tea, kas see on päris niimoodi, et meiesugused siis, et meiesuguste seast on neid, kes on majanduslikult kehvamas seisus ja seetõttu selkorral lähevad suurema tõenäosusega kaasa asjadega. Pigem mul on tunne, et on mingi efekt saavutatud selle eelmise lainega, et inimesed ei ole enam nii raamides kinni, et mina ise, ma olin valmis koguma sissetuleku panema mängu, et ei teeninda vaktsineerida, et on hästi tugev sõnum ja et isenda tervist säästa. Ja selkorral mul on see tunne, et eelmine kord ei juhtunud midagi, taevas ei kukkunud maha, mu maailm ei lõppend otsa, et selle võrra mul on ka seda julgus nagu rohkem, et okei, mis iganes raamist välja lahendused nüüd aitavad selle hullu aja üle elada, et ma olen valmis. Ja ma arvan, neid on veel, kes on loobunud mingitest asjadest, kuni suheteni välja, et
lihtsalt sellepärast, et sa saad aru, et sa ei saa hoida kinni millestki, mis sinule on suures pildis väga-väga negatiivse mõjuga. Et kui sa ikkagi lähed mingit tralli kaasa tegema selleks, et saada sellest mingit hüvesid ja paned panti oma tervise, on veidi jama. Aga siin võibki olla see lahendus, et ma lihtsalt ei ole nii vokaalne oma teema osas ja ostan salaja selle passi ära ja elan rahulikult niimoodi oma elukest. Kuigi sel korral ma kahtlustan, et see passide ostmise teema ei pruugi ka enam nii lihtne olla, et see süsteem tehakse kindlasti keerulisemaks. Mike. Ja et siin veel mõnest asjast rääkida, et kui arvata, et need inimesed targemad on, siis võin omadest kogemustest rääkida, et minu meest on ikka vastupidise suunas läinud. Et need, kes sinne kõvasti süstisid, need minu meest on nad täiesti mõtlemisvõime ära kaotanud. Kas see on nüüd süstimise tagajärg või on see nagu mingisugune sündroom, et seda on raske aru saada, et minu meelest mul on tunne, et nad on kaotanud ära loogilise mõtlemise ja no, neid tuleb iga päevaga juurde. Ja muidugi ka nagu Matrixi filmis öeldi, et no, süsteem on juba nii sügaval sees, et need, kes seal sees on, nad ei tahagi välja tulla, sest see on neile kasulik. Ja no, väga palju Eestis on ju no, ütleme, inimesi, kes on allpool vaesuspiire nii palju, nad ei saagi millegi ka siis vastu hakata, sest neil võidakse kas või võetakse, et viimanegi töö ära võetakse, pannakse pangaarved kinni või mis iganes, et just need, kes on majandusliku paremal järvel, on, neil on õigus, noh, neil on nagu võimalusi midagi rohkem ütelda. Aga jah, ma kardan küll, et seda lootust, et inimesed targemaks läinud on, vähemalt mina ei näe, et noh, me võime siin vaadata kas või, noh, mulle endale tundub, et näiteks, et kas tõesti äkki Varro on ise ka süsti teinud, et noh, midagi peab seal taga olema, miks ta niimoodi käitub. Siit edasi muidugi see, mis Ameerikast rääkida NATO-s, siis siin televisioonis räägitakse seda juba päris avalikult, et NATO peaks aitama järgmise pandeemia siis korraloomisel süstimisel, nii et siin pool räägitakse sellest täitsa avalikult, Euroopas vist tundub nagu, et palju vähem sellest räägitakse. Ja üks asja, mida tahtsin mainida, on see, et kui inimesed pole tähelepanud, siis praegusel hetkel käib ju kommunismi uus laine. See maale toomine. Kes on Vene ajal elanud, vist mina on ainuke, kes siin Vene aega mäletab, oli ju täpselt samamoodi usalda teadust. Suurem osa teadlased said kõik ju riigest raha ja nad täpselt tegid seda, mida küsiti. Täpselt sama, mis praegusel hetkel. Samamoodi sa riik ütles, et me aitame sind. Mina me garanteerime sulle elamise, töökoha. No, need on täpselt samad, mis siin praegalt on. 15 minuti linn. Kui mäletate nõuka aega, siis oligi igas külas oli poekene, ambulatoorium, no, jala käisid sinna, et oli nii ligida. See ongi 15 minutit linn. Nii et mitte midagi uut ei ole tulnud, lihtsalt see tehakse praegu globaalsen ära. Ja no, praegusel hetkel on ju parem seda teha, saab palju paremini sind jälgida. Nii et no, kas inimesed sest aru saavad, kas nad tahavad aru saada, ma tõsiselt kahtlen, sest et minu enda tutvusringkonnaski on no, inimesed pimestunud ja nad ei, kui nad kuulevad minu juttu, siis mõtlen, no see ei ole reaalne. Et ükstast kõik, mis teemal ma räägin, kui ma kas või räägin valimiste teemal, räägin kaevandamiste teemal, räägin sellest, et kõik on juba ette ära otsustatud, kõik on juba enne maha müüdud. Ja ma ei näe praegu jõudu, mis Eestis suudaks koondada inimesi üles tõusma, nii nagu on Poolas, nii nagu on Serbias, nii nagu on Inglismaal. Eestis ma ei näe seda jõudu. Ja kui samamoodi, kui küsida, kes seal võiks teha, no, ma näen ainult, et Elvise pole teeb paremini rääkida, konservatiivid enda omavahel kaklevad ja no, sellest ei, see ongi juba kadunud opositsioon. Et see on minu poolt kõik hetkel. Ja, Elvis. Jah, vaata, selline ütlus on, et kui rottidel tekib ühine eesmärk, siis saab muutus ellu kutsutud. On, kes need rotid siis nii-öelda on? Rotid on tegelikult see, no, rotid on see kõige, võtame siis võib-olla kesk või vaes klass ja kõige suurem ühiskonna nagu kiht. Et, no, mõtleme korraks selles raamistikus, et siis millal tekib neil ühine eesmärk? No, praegu on igal ühel oma eesmärgid ja individuaalsed eesmärgid. Millal tekib neil ühine eesmärk? Siis, kui olukord on niige, et see puudutab kõiki neid, no, seda mingit
70% elanikkonnast . me oleme sellest päris kaugel veel ja nende kurjade geeniuste , poliitikute ja kõigi nende kuradi mängujuhtide , pankurite ja noh , kui me räägime , siis ikkagi mitte päris ladvikust , sest siin me peame rääkima ka headusest ja kurjusest ja võib-olla maavälistest jõududest ja ma ei tea , millest veel . aga selles mõistes siis mina arvan , et nende kuri geniaalsus peitubki selles , et nad teevad kõike inkrementaalselt , niimoodi vaikselt , mängides meie selle , kasvatades meie taluvus , kombates meie taluvuspiiri . ja kuna meie inimestena vaata ei saa aru , me ei tee ühte ega teist , me ei ütle resoluutselt ei ja ei hakka vastu . aga ühtlasi me ei saa ka aru , et noh , teine lahendusviis on tegelikult siis naeruväärselt asja kiirendada . noh , nii-öelda nagu need meespoksija lõi naisel ninaluu puruks . et naeruväärselt kiirendades asja , vaata saaks kõigile ilmsiks , kui jabur ja utoopiline mingi asi on , mingi programm . et noh , näiteks 15 minuti linn , ütleme . Idees , geniaalne asi . mis see minu näiteks 50 hektari suurune farm muud oleks kui 15 minuti linn ? ma saaksin koguma toidu sealt , onju , toit , jook , kogukond , kõik elaks seal , onju , kommuun , kommunism , onju . geniaalne idee . millal saab sellest utoopia ? siis , kui mingid tegelased otsustavad , et näed , selle idee mina surun kõigile peale , kõigile , onju , ja ka mina sätin nagu , noh , määran need päevased noosid ja palju sa jood ja palju sa sööd ja palju sa tarbid ja mida sa tarbid ja siis saab sellest utoopia . ja nagu ma ütlesin , et nende kuri geniaalsus peitub ennekõike selles , et nad koroonakriisiga lükkasid , nii-öelda seadsid uue lati , lükkasid meie tolerantsi selle piiri nii-öelda sinna maksimumi ja nüüd tõmbasid natukene tagasi . Neil on mänguruumi nüüd seal päris palju . küsimus on siis , millal on vaja seda piiri jälle nihutada ja kui , noh , kuidas siis mass sellele reageerib , aga kui ma käin enda ümber ringi , noh , siin linnas ringi on ja vaatan vanemaid , nooremaid , siis ma , noh , meil on neid eskapismi viise ja väljalülitamismehhanisme nii palju , on see virtuaalreaalsus , on see videomäng , on see mingisugune pidu kuskil , muusika , mis iganes , on ju , et Youtube'i videod , vahet ei ole , segajaid , igasugust häma on nii palju , et ei teki inimestel aega seda hetke mõelda , mõtiskleda , sest et meil on mõistus , me mõtleme kõik lõpuks välja , me loome seosed , me saame aru , me näeme läbi , aga kui seda aega ei ole , see aeg ära võetakse , siis noh , ei saagi mõistmisele jõuda . ja sealt omakorda , noh , me siis jõuame järeldusele , et muutust ei saagi tulla , noh , et me peame selle kõik läbi tegema , see on paratamatus minu hinnangul , nagu ma olen ka öelnud , valmistage ennast vaimselt lihtsalt ette väga rasketeks aegadeks , meie oma elueal seda kõike näeme . küsimus on siis , kas ja kui kaua meie vastu peame ja kuidas oma , noh , vahetut ümbrust , kas siis muuta või säilitada või suudame , onju , et see hakkab nagu seest väljapoole . mina , majapidamine , perekond , kogukond , võib-olla siis piirkond , võib-olla siis riik ja nii edasi . et noh , ühesõnaga see on , need on nagu minu mõtted , mina arvan , et see tuleb täie hooga , kõik jooksevad kaasa , noh , nagu Mait ütles ka , et pigem meie leerist , ma näen ise , noh , Kertule natuke vastandudes siin , et meil on hästi lihtne siin nagu arvata , et me kuskil oleme jõudnud . ei ole kuskil jõudnud , kõik seadused , mis on vaja vastu võetud , on vastu võetud , kui me oleme võitnud midagi , siis me oleme võitnud midagi sõnastuses . laias laastus on kõik sama . meie leer ei ole kasvanud iga väikse sellise uue , kuidas ma ütlen siis , mingisuguse teema või reklaamikampaaniaga , on ju , olgu see poliitiline või sõjaline , mis iganes , on ju , majanduslik , jookseb meie leer jälle omakorda 8-8-8-4-ks , on ju , 10-ks-20-ks ehk siis me jääme aina rohkem üksi , divide and conquer , on ju . ja see , noh , et siin midagi siin sõltub sellest , kes on võimul või ma ei tea , president , noh , see on ikka ülim ignorantsus , et ma ise näen ise oma vahetust ümbrusest , et kuidas olid , no nii raudsete printsiipidega mehed , et no saad aru , ei maga selle vaktsineeritud inimesega ja ei hinga temaga sama õhku ka ja samas poes enam mitte kunagi . täna on see kõik muutunud , et aeg ravib kõik haavad , see oli ka haav , see paraneb vaikselt ja noh , nende strateegiad muutuvad aina peenemaks ja kavalamaks , kuidas meid lõksu püüda ja enne kui sa aru saad , oled sa juba selle vaktsiini endale kuidagi ära teinud või sisse söönud või mis iganes , onju , et noh , see on nagu jah , minu selline realistlik / skeptiline nagu seisukoht . jah , Pille . ja et kuidas on võimalik , et kas me rahvas tuleks nagu mingil võimalusel kokku
Ma mõtlen, et tegelikult nad võivad minna ka laste kallale rohkem. Vaata, siiamaani oli tegelikult niimoodi, et laste COVID-i vaktsiinid olid noh, pigem vabatahtlikud. Ja siis noh, sellised vanemad, kes olid väga vaktsiini usku, tõesti lasid oma lapsi ka COVID-i vastu vaktsineerida. Aga nüüd üle maailma on kogunenud nii palju tõendeid selle kohta, kuivõrd ütleme, siuke, kuivõrd ohtlik see tegelikult noortele on, kuidas laste suremused tõusid sellistes riikides ja eriti nendes gruppides, kes lasid siis COVID-i vaktsiini teha, et noh, see on ära tõestatud. Aga ma arvan, et nad lähevad kas järgmine või ülejärgmine kord juba laste kallale. Selles suhtes kohustuslikus korras. Vot see on nüüd see koht, kus ma usun, et suurem osa rahvast tegelikult seisavad sellele vastu. Ja Peeter, on sul mõtteid? Jaa, selle mõttes, et noh, ega me ei saagi ju tegelikult praegu veel täpselt midagi teada, mis tulemas on ja kuidas see asi läheb, aga vahet ei ole, kui negatiivne see võib hetkel nagu tunduda, et mida nad kõik teha saavad ja suudavad ja millised võimeksud on. No kuidagi me peame ikkagi nagu vastu hakkama ja nagu ma enne ütlesin, et see rääkimine on ikkagi see sama teema ja nende asjade selgitamine. Sest noh, isegi kui me ei suuda seda ära hoida, siis kurat teeme neile selle vähemalt nagu ebamugavaks, et inimesi, keda on haritud sellel teemal, noh, kui inimene teab, et see toode ikkagi sinu sisse ei kõlba ja see on ohtlik, siis ta vähemalt ei jookse seda võib-olla kohe esimese reklaami peale tarbima ja endale sisse süstima. Ja kui seda hakatakse veel nagu ka tõesti kuidagi niimoodi päris, noh, see on otseses mõttes kohustuslikus korras tegema, et noh, sellega nad kaevavad endale ka seda auku veel järjest sügavamaks. Et noh, meie töö ongi ikkagi see, et pidevalt inimestele selgitada, näiteid tuua, noh, kõik nii võimalikult puust ja punaseks ja mitte ainult meie, vaid kõikide nende inimeste, kes sellest asjast natuke enegi aru saavad. Et no, ja ma arvan, et ega tegelikult meil ei ole vaja seda mingisugust 70%, et neid uuringuid on ju päris palju, kus on siuke 2-5% elanikkonnast, kui see kriitiline mass saavutada, kes natukenegi aktiivselt, nagu ka Emil Rutiku ja siin on teised öelnud, et noh, võta see 10 minutit ja päevas, tee midagi, noh, tee selgeks tegelegile teisele. Et noh, ega see ei ole mingisugune konti murdev töö, aga võib-olla siukene väike seeme, mida sa kellegile kuskil istutad, võib-olla sealt tuleb midagi suuremat ja ega me mitte midagi muud teha ei saagi. Et noh, siin on nagu noh, on näidatud, et kohtusüsteemiga ei ole võimalik midagi teha. Noh, meedia on nii kui nii nende käpal, nagu ma ennem rääkisin, no, siis ongi ainult see, et siukene suust suhu info levitamine, siukene õlatunne, meil on siin igasuguseid toredaid üritusi olnud nüüd viimasel ajal, kus seda õlatunnet kindlasti rohkem nagu tekib, et no nagu Elvis ka ennem mainis, et noh, siis tekib selline eraldutustunne ja mis meile kõik see nagu kaela valatakse, et seda me saame juba enne seda, kui nad asja käima lükkavad, natukene nagu kuidagi elimineerida, et need inimesed, kes jäävad oma kuskile korterisse või kuskile nagu üksinda, siis nad teavad, et ikkagi nagu neid mõttekaasasi on ka, et ta ei ole päris üksinda seal, et on võib-olla kellegi poole pöörduda või kuhugi põgeneda või mis iganes, et selline koostöö peab olema juba varasemalt nagu plaanitud. Et me oleme selles mõttes nagu heas olukorras, et me ju tegelikult teame, mis tulemas on. Et kui see tuleks niimoodi, et hommikul ärkad üles ja kõik jäävad maskidega ringi ja on sul tüübid püssidega ukse taha ja tahavad sind vaktsineerida, siis oleks nagu jama, aga me oleme seda juba näinud, me oskame nagu võib-olla kuidagi noh, mingisuguse strateegiad asju läbi mõelda, mis iganes, et natukene tuleks seda siukest koostööd nagu rohkem arendada. Ja kui see COVID-i teema oli, siis Ingvar Siisiku võttes nagu väga hästi minu mõelest, et noh, vahet ei ole, mis tuleb või mida nad meile siin plaanivad. Kõige tähtsam on lihtsalt ise endaks jääda. Et siis on see, et tulgu, mis tuleb. Et noh, siis noh, ongi, võtame selle vastu ja siis tegutseme. Et, aitäh. Ja, Elvis.
vabandust , vot see ongi , sellega ongi täpselt nii , Peeter ütles väga hästi , iseendaks jääda , see on nagu selles kuskil Hobbiti filmis , vaata . me võime siin kõik olla ühe , noh , ühes leeris , üks kamraade onju . kõik teame , et see , no tead , see Sauron on seal kuskil ja me peame sinna jõudma ja seal selle probleemi ja kurjusega vastamisi seisma , onju , aga tee peal on vaata see meelepetete mets , onju . kui me kõik sisse läheme ja see rõhub su kõige sügavamatele hirmudele ja meenutab su kõige sügavamaid haavu ja see on igaühe individuaalne test seal ja vaata seal lõpuks jooksevad kõik pead laiali vastu puid ja kes vastu kivi ja kes sööb mürki ja mida kõike veel onju . et mitu tükki sealt teisest otsast nagu välja tuleb , onju . me saamegi laias laastus sellel rajal koos käia , aga peame kõik mõistma , et see on igaühe individuaalne proovikivi , vaimu test ja neid ei saagi olla palju , kes noh , lõpuni vastu peavad , on ju , lõpuni kursil püsivad . et vale on ka see , et meie selles mõttes ütleme , vaata , miks näiteks me räägime tihti , et oh , nemad on tead , kontrollivad siin riiki , on jah , nad panevad oma kapitali kokku ja tulevad , aga nad ongi karjaloomad , aga mis siis , miks meie ei suuda seda teha , me kogu aeg räägime sedasama , no miks , millal rahvas kokku tuleb , miks nad ei tule , on ju . aga tead , miks ei tule või , sest meid kõiki ühendab üks asi . me oleme suveräänid , me oleme hinges indiviidid , vabad , üksikud , onju . ja me tuleme kokku , kui meil on mingisugune ühine probleem , näed , Peetril on vaja katust peale panna , onju , aga ta elab seal oma majas , onju , oma naab , oma naisega , onju , oma asja , onju , ta ei taha , et ma seal iga päev käin , onju , ja ta ei taha minuga koos elada . aga kui tal on katus veel peale kohe , siis me tuleme selle küla meestega kokku ja paneme selle katuse ära . siis lähme laiali tagasi , kuniks kellelgi teisel on abi vaja . sellepärast meie ei suudagi kunagi tulla karja lammastena kokku koos määgima , onju . ja see ongi õige asi , see on hea asi . nii et teadvustagem seda endale ja teadvustagem ühtlasi ka seda , et tuleb vaim panna valmis . katsumusi ootab veel kõvasti ees , onju , aga senikaua , kuni üks meist , kuni on üks ja kuni ükskõik kui vähe meid ka ei ole , onju , või kui palju meid ei ole , kuni mõned meist või ükskõik kas või meist peab vastu , siis senikaua ju noh , kurjus ei võida . senikaua nad üle võtta ei saa , senikaua sünnib siia ikka lapsi juurde ja sünnib siia , saavad hingetrannat uutesse orgaanilistesse kehadesse ja nii edasi , onju , et selles mõttes see kurjus ei saa võita , vaata . annaks siit kätt edasi siis Maik Kalamusele . ja et üks asi , millest nagu me vist vähe rääkisime praegu , on see , et tuletan meelde , mis Covidiga oli . Covidiga oli vaja meil ju siis hirmsalt vaktsiini osta . Riikidel seda raha polnud , loomulikult ju kõik laenati , samamoodi ka Eestis , kõik see raha laenati , Ameerikas trükiti raha juurde . mis on rahatrükk , on ju tegelikult on ju otsene maks , see on kõige jubedam maks , mis teeb just vaesed inimesed veel vaesemaks . ega rikkal inimesel , kellel on aktsiad ja kellel on kinnisvara , see kinnisvara hind ju tegelikult läheb ülespoole , et noh , kes majandust jagab , see saab täpselt aru , kuidas see asi käib . muidugi noh , seda vahemärkusena see , et Eestis ju näiteks inflatsioon arvutatakse sisse majanduskasvule , nii et tegelikkuses Eestis on need numbrid palju hullemad , mis siin on . aga nii palju , kui siis võeti igal pool laene , näiteks ka Eestis võeti laen , et neid neetud vaktsiine osta , sellega jäi iga inimene vaesemaks , sellega jäi iga riik vaesemaks . ja mis te arvate , et nüüd tuleb midagi teistmoodi või ? ja samamoodi see niinimetatud Ukraina sõda , see Ukraina abistamine , see ju tegelikkuses on puhas rahapesu ja seesama selle tavainimese maksude pealt , mida te maksate , noh , Eestis on ühed maailma suurimad maksud . kui te need ära maksate , siis tunnete ainult rõõmu , et need on tegelikult läinud jällegi eliidi taskusse , et kui keegi arvab tõesti , et mõni Ukraina laps saab sellest kuidagi rohkem kõhu täis , siis te olete millestki väga valesti aru saanud . et see kõik käib pööritamine raha ja käib pööritamine see , et rahva raha läheb kuhugile mujale , eliit saab rikkamaks ja noh , niimoodi see asi lähebki , et kui te vaatate Vene aega , ega siis eliit kehvasti ei elanud . et noh , ma ise tean , kuidas noh , neil olid täiesti , elasid täiesti teises dimensioonis , nii et kui keegi tuleb mulle ütlema , et tal oli nii raske lapsepõlv , noh näiteks nagu Kaja Kallas , noh , see on selline BS , et anna olla . et noh , niimoodi see on , et see kommunism on tulemas , eliit saab aina rikkamaks , kui te mõtlete , miks need rikkad siis toetavad kogu seda jama , see ongi sellepärast . kui te arvate näiteks , et Bill Gates on ju , kes varastas siis sõbra käest oma selle programmijupi ja sai siis miljardäriks , on nüüd tõeliselt tark teadusmees , noh , on selge see , et tema tahab ainult omale veel rohkem raha taskusse panna , sellepärast ta neid seda Aafrikat seal vaktsineerib . sellepärast ta kõike seda lollust teebki , et ainult , et ise saada rikkamaks .
ja niimoodi kõik see muu eliit ainult saad rikkamaks ja kelle arvelt, see on meie arvelt. Jätke meelde, et riigil endal ei ole mitte sentigi raha. See kõik on maksuraha. Et kui inimesed, kui riik ütleb, oi, me aitame Somaaliat või me aitame Hamassi, nagu Eesti eestlased teevad, Eesti valitsus teeb, siis ega riigi raha pole, see on sinu enda taskust läks sinna. Ja samamoodi nüüd järgmine pandeemia teeb teid kõiki vaesemaks. Aga noh, kahjuks koolis selliseid asju ei õpetata ja suuremus inimesed ei saa aru sellest, kuidas üldse rahandussüsteem toimib. Et ma annaksin kommentaariks Elvisele. Elvis natukene teab selle majandusest paremini isegi. Ja ma olen selles osas suuresti nõus, et sa klaarisid siin mõned asjad väga hästi ära. Ma lisaks täpsustuse lihtsalt sellist asja nagu laen ei olegi nagu olemas. Et oma väga oluline on vahepeal sõnastus, et ütleme siis läbi rääkida ja täpsustada selleks, et inimestel tekiks aru saam või et tekiks üldse võimalus mõista. Kui me räägime laenust, näiteks ütleme keskmisele eestlasele, et noh, näed, riik võtab laenu, siis see kõlab sellise kahjutu tegevusena, aga laenu ei saa olla, alati on müügitehing. Müügitehing ja nõude õigus. Et mida me siis müüme, mille eest me selle raha, ehk siis nii-öelda laenu saame. Kui me ütleme, võtame laenu, ehitada Rail Baltica näiteks, noh, kõlab kahjutu, võtame, et saame rongiga sõita, võib-olla ei saa, aina vahet ei ole, võtame. Aga ma ütlen sulle, et okei, aga kas sa oled nõus müüma Lahemaa rahvuspargi või Nursipalu näiteks maha selleks, et see raud ehitada. No vaata, siis võib-olla tekib nagu paus korraks. Võib-olla ei ole nii lihtne otsusta, võib-olla hakka saama arutada asja natukene. Et see on hästi oluline asja ära klaari. Sellist asja nagu riik võtab laenu kuskilt õhust ei ole. Raha genereeritakse jahust keskpankade poolt, on, aga riik müüb võlakirju. Müüb võlakirja. Võlakiri tähendab, et ta tuleb anda tagatis. Täpselt nii nagu meie anname korteri tagatiseks, kui me tahame endale midagi osta või autot liisingusse võtta või mida iganes, et teist korterit osta. Aga mida annab siis riik tagatiseks? Vot riik annabki, riisub meid lisandväärtuse loojaid, nii-öelda maksumaaksid, siis meie ainult oma kättega inimressurss on ja meie teeme reaalseid asju, mõtleme välja, teeme ära ja ehitame selle infrastruktuuri valmis. Ja see, mida me valmis ehitame, seda saab hinnata. Sellepärast on meil hindajad ja nii bilansid ja see võetakse bilansis mingi hinna karvele. Ja noh, näiteks toon näite Tallinna infrastruktuuri, see veeinfrastruktuur kõik on ja võõrandati ära 0 euroga suurkorporatsioonile, aga ega nemad seda 0 euroga bilanssi ei võta. Nemad lähevad, hindavad selle miljardi peale, võtavad keskpangast 700 miljonit laenu ja selle eest me saame jälle mingisuguseid asju ehitada ja panna need siis maksudena teine peale, sest intress tuleb kinni maksa. Intressi maksame selle laenu tagasi plussi intressi maksame kinni meie lisandväärtuse loojad. Ja kuna iive on aina langev, siis peabki, noh, seda nii-öelda ressurssi jääb aina vähemaks, siis peab koormus aina kasvama. Noh, siin ongi nüüd, me võime edasi minna siin. Millised on siis erinevad majandusarusaamad ja kuidas, mis on siis nii-öelda rahaline rikkus, valuutarikkus versus jõukus ja väärtus on ja need on täiesti erinevad asjad. Et noh, täna inimesed vaatavad kahjuks liisingu mersuga inimest imetletakse, aga tunkedega farmerit või maameest on ja ehitajad, noh, vaadatakse kui mingisugust kaltsakat. No, meil on fundamentaalsed vale arusaamad siin majandusest ja nagu ma ikse sa hästi ütles, et koolis ju meile seda ei õpetata, et seal koolitatakse süsteemi mutreid, raamatupidajaid ja maksuametnike ja mida kõike veel, aga võib-olla mingisugune üksik 10-st 1 võib-olla, kellel tekib seal see meelt avardumine ja kes lõpuks siis no, saab aru, et kuidas süsteem tegelikult toimib ja tuleb ja siis õpib seda kas enda või kollektiivi või rahva kasuks nagu noh, rakendama või neid informeerima sellest, et suurem osa lihtsalt läheb selleks mutrikeseks sinna ja täidab vapralt oma rolli seal oma 30, 40, 50 aastat ja siis no, sureb maha ja ongi kogu muusika ennast. Sama vaeselt, kui ta sündid. Kahjuks ta nii on. Ja, Mihkel, on sul mõtteid? No kõigepealt sinu selle alguskommentaari juurde, et lootust, et nüüd ehk tuleb suurem mass nagu välja ja selles suhtes kõike seda. Siis vaadates nagu ümberringi, kuidas inimeste suhtumine on nende 2-3 aasta jooksul nüüd vahepeal muutunud, siis peab siiski tõdema, et ikkagi, no isegi kui nad millestkist võib-olla aru saaksid, siis nende hulk, kes nagu reaalselt oleks valmis midagi tegema, kui asjad ikka kriitilise piirini lähevad, no praegu see on ikkagi väga madal, sest et see aeg suuresti nagu, kus võisid inimest nagu veenda ja siis nagu ta nagu sinuga sai samale lainele midagi niisugust, et enamus inimeste puhul, noh,
kui me räägime siin ka vaktsineeritud inimestest, siis vähemalt 9/10 see enam niimoodi ei toimi, et süstid kui sellised on kahjuks oma töö teinud. Lõviosa neist, kes on süsti saanud, on kahjuks ka ühel või teisel põhjusel siit ilmast läinud, kellel traagiliselt, kellel vähem traagiliselt, aga no, traagik on iga inimese puhul ikkagi, kui teda enam pole. Aga siin üks aspekt puudutas ju veel seda sõnavabaduse asja, et kes on siin viimastel päevadel nagu meediat jälginud, siis ühest moslemi poolt toimepandud tapmistalgutest seal Suurbritannias on vallandunud sisuliselt revolutsioonilaadne olukord. Aga selle tulemiks tahavad sotsialistid Suurbritannias, keda kutsutakse millegi pärast leiboristideks, kehtestada järjest suuremat sensuuri, et teatud keskkonnad kinni panna või siis vähemasti videod maha võtta ja kes julgevad sotsiaalmeedias midagi öelda, siis määrata vastavad karistused, aga need, kes näiteks aitavad kaasa inimeste tapmisele, no näiteks nagu moslemid, siis anname neile ühiskondliku kasuliku töö ja mitte mingisugust vanglat. Ja kujutage nüüd seda pilti ette, et noh, siin meil on saadud ju mitmekümne, isegi mitme saja tuhande kui neid inimesi, kes on nii-öelda tulnud Ukrainast, Kesk-Aasiast, Aafrikast, kus iganes, et neile antakse eri õigused, aga meie peame saama täiel rahul karistada, et see on midagi seesugust, mida see praegune valevalitsus vileleb. Ja mis veel puudutab siis seda, et kas nagu inimestel on nagu võimalik ühel hetkel koonduda nagu suurema eesmärgi nimel, no kui me räägime siin nagu sellest, et hoida elus mingisugustki lootust tuleviku osas, siis paljuski sõltub see ennekõike inimtüüpidest ja sellest, et kuivõrd palju sa inimesega oled kokku puutunud, et päris nagu niisuguses olukorras, kus sa näiteks võhi võõrak hakkaksid ühiseid plaane ajama ja midagi niisugust, ma arvan, et no, vähemalt siin osadel ilmselt see nii lihtsalt ka välja ei tule, et see ikka eeldab seda, et sa nagu tead, mis on see inimese mõttelaad, maailmavaade ja siis, kui sa oled temaga, ma ei tea, korda 10 rääkinud erinevatel teemadel ja siis sa avastad, et sarnane ühisosa on näiteks olemas, siis on tõenäoline, et näiteks saab ajad asju ka sellisel konstruktiivsel pinnal ka väljaspool, ütleme, ametalased vestlusi näiteks, et see on omaette selline teema, et muidugi on hea, kui inimesed omavahel nagu suhtlevad ja püüavad nagu aru saada teendise motiividest ja maailma sellistest vaadetest, et nagu mina arvan lihtsalt seda, et selles osas suurem nagu selline pööramise manööverdamiskoht, kus nagu inimesed võisid nagu näiteks sinisilmselt loota, et kõik inimesed ühel päeval saavad aru, et neid peteti ja niimoodi, et mina näen isiklikult, et suures plaanis seda ilmselt vähemalt nagu niimoodi, et kõik 100% üles ärkavad, seda on küll väga raske ette näha, et kui õnnestuks hüpoteetiliselt kas või 50% inimkonnast saama sellesse lainesse, kus hakkavad selle asjale vastu, näiteks nagu siin välja toodi, et kas järgmise või ülejärgmise süsteemse valed või laine korral hakatakse lastekalle tulema, et võib-olla see on see koht, kus vähemalt pool inimkonnast ajab ennast püsti, aga sinna on ikka realistlikult vaatas ikka väga pikk tee minna, et sellise pisut pessimistliku noodiga praegu lõpetan. Ja Kertu, on sul mõtteid? Ja eks see realism ja skeptilisus on elutervet nähtused, aga ma ise püüdlen tasakaalu suunal, et ühest küljest jah, me võime realistlikult endale aru anda, et väljavaade on üsna iss, on ju. Aga meil tuleks siis selles vaimus elada, et meil on sellised plaanid, sellised vahendid, sellised võimalused, nii palju inimesi, kes on valmis olema nende inimtööriistad, selle kõige elluviimises. Aga ma ei saaks niimoodi elada, et jah, ma teen ära neid asju, mis ma saan teha, et ennast ja ma lähed siia kaitsta. Aga ma püüan vaadata seda ikkagi suurema pildina, et kuidas parasemalt inimesed ennast on moodsad tsivilisatsiooni. Okei, kõrgelt arenud tsivilisatsioon oli ammu enne meie aega ka, lihtsalt sellest ei räägita nii palju. Aga teil alati on elus mingi selline nagu väljakutse või miski, mis paneb meid seest nagu põlema, kaasa mõtlema. Ja kui me elaks lihtsalt sellest mugavustsoonis, mugavustsoonis, kus me lihtsalt käime tööl, teenime oma raha, ostame järjest kallimaid paremaid asju, sest selles süsteemis oleks ju võimalik. Aga on mingid
veregaanid , kes tahavad seda meilt siis nii-öelda ära võtta ja meie siis praegu võitleme , et oi , et see mugavus ikka jääks ja kõik need hüved jääks . ja siis ma mõtlen , aga hingetasandil on see nagu oluline või , et kas meil päriselt on see oluline , et me saaks elada nii mugavas maailmas või olekski see , et me liigume sellest mugavusest tänu sellele , mis praegu toimub , sammuke tagasi juurte juurde , kus sa ei peagi poest asju ostma . et mina enda sellises nagu ostukäitumises kasvõi tänu sellele , et seesama raha , millest ma aasta tagasi sain osta teatud koguse tooteid , ma saan nüüd vähem osta , ma teen oma ostega teadlikumalt . ei , ma ei kiida heaks seda , et inimesi vaesusesse viiakse , aga meie igaühe individuaalne ülesanne on siis võtta seda nii , et see kahjustaks meid võimalikult vähe ja kui võimalik , siis muuta see kogemus ka endale positiivsemaks . ja kõige selle nagu hirmutamise taustal , jah , reaalne väljavaade on päris hirmus , aga ma mõtlen üha enam sellele , et aga ometigi hingetasandil me oleme selles olukorras . mina vaatan neid pahalasi nagu osakest sellest mängust , kus nende roll ongi meid nii-öelda nagu natuke niimoodi panna ebamugavust tundma , et me enda sees läheks mingisse punkti , kus me saame aru , et tegelikult see on nagu päris äge kogemus , kui sa ei võta seda niimoodi elu ja surma küsimus , elu ja surma küsimus . kas keegi meist siin seitsmest ei sure kunagi ära või ? ikka kunagi sureme , aga mina keskendun sellele , et mul minnes oleks hing minuga , ma ei ole seda maha müünud , ma ei ole lasknud mingil vaktsiinil oma seda jumalikku ahela osakest oma DNA-st ära hävitada , et ma saan minna nii , et ma pärast lähen edasi . et selle peatüki vältel ma ei muutu iseenda vaenlaseks läbi selle , et ma kardan kogu aeg , läbi selle , et ma hakkan ise vihkama , ise kurjust looma , läbi selle , et oh, tapaks tolle ära , kui Kaja Kallasele pomm alla panna majale , siis oleks kõik hästi . no ei ole hästi  ma just loen seda Inga Raitari iidsete teadmiste raamatut ja seal on ka , et ma ei mäleta selle tegelase nime , et see tegelane võitleb siis kurjusega , ta ei saa seda kurjuse tüüpi ära hävitada , sest siis ta muutuks ise kurjuseks . sest see kurjus niimoodi töötab ju ja selleks , et saavutada harmoonia , meil tuleb minna sellest kurjuse teemast väga peenelt läbi ja ma ei ütle seda , et kui sul , ma ei tea , keegi lööb sind , siis aitäh , aitäh , noh , aitäh , nii mõnus oli või noh , mitte mõnus , aga ma vajasingi seda kogemust . ei , et sa läbi nende kogemuste avastadki , isegi väga kehvade kogemuste läbi , et mida see üritas sulle õpetada ja mitte nii , et elu peksa mind , sest siis ma kogen rohkem , õpin rohkem . ei , mis iganes olukorda me satume , et me püüame ise sellest võtta parima osa , me ei pea alluma , me ei pea alistuma  ja kasvõi see oma tõe väljendamine , et miks ma ei lähe ka seda teed , et ma ostan endale selle passi , sest see ei ole minu tõde . kui ma hakkaks välja ütlema midagi , mis ei ole minu tõde , siis kes seda energiakeskuste teemat usub , mina nagu nii selle fanaatik ei ole , aga kui me mõtleme inimeste energiakeskuste peale , siis kurgutsakra on päris kõrgel , sealt edasi on kolmas silm , kroontsakra on ju , et kui sa juba selle kurgutsakra lased helisema , sa väljendad oma tõde , sa oled juba selles kohas nii kõrges energilises vibratsioonis , et see madal energia suure tõenäosusega ei ulatugi sinu reaalsusesse . küll aga tal on võimalus sind natuke loksutada mugavustsoonist välja , et sa mõtleks asju paremini läbi ja kui paljudesse ägedatesse olukordadesse meie oleme sattunud tänu kõigele sellele jamale . jah , on nõme . ma olen peredes inimesi kaotanud , ma olen sõpru kaotanud , noh , kes on surnud , kes on lihtsalt valinud teise seltskonna minu väljaütlemiste pärast . mingites seltskondades olles ma ei lähe teistega koos sauna , sest see noh , ogavalgu värk , seda ma tean , et see ogavalk ei kao niisama ära organismist , paljudel ta jääbki ennast taastootma ja ongi võimalus saada see vaksikahju oma kehasse ka nii , et sa lihtsalt oled väga palju avatud sellele ogavalgule , mis siis levib meil õhu kaudu , naha kaudu  ja on küll nõme tunne , et ma nagu suhtlen nende inimestega , normaalsed inimesed muidu tunnistavad , et kahetsevad vaktsiine ja nii edasi . ma ei suhtu nendesse negatiivselt , sellepärast nad ise ütlevad ka , et nad kahetsevad . kas mina saan minna ajas tagasi enda kahetsetud asju muuta tagantjärgi ? ei saa , nemad ka ei saa , see on inimlik , et me ei saa . ma ei kanna neid inimestena sellepärast maha , seda enam ma ei kanna maha , et nad on võimelised tunnistama , see oli viga , ma enam ei tee . noh , näis , kui nüüd uus lavastus pihta hakkab , kui peaks hakkama , et kuidas nad siis , kas nad lähevad selle kõige õnge või juba nagu näevad läbi , et noh , võib-olla ikka valetatakse , seda näitab aeg ja ka siis ei ole minu asi neid arvustada . iga inimene vastutab ise oma elu eest . ja kui mõelda nüüd , et oi lapsed , et nüüd läheb asi laste peale , siis lapsevanemad peavad meeles pidama . lapsevanem vastutab lapse eest  et kujutada ette , et kool on see , mis teeb minu lapsest targa inimese
ja mina vanemana lihtsalt maksan selle kõik kinni onju maksude näol , siis mina olen võtnud selle seisukoha , et ma ei saa usaldada iga haridusasutust . Ma väga jälgin , mis info liigub . Tänasel päeval ma ei saa öelda , et ma olen majanduslikult nii kehvas kohas , sest mul on veel ruumi kokku hoida , kasvõi see , et lapsed käivadki erakoolides , kus ma maksan seda asja kinni , noh , järelikult ei ole asi veel nii halb . ja kui asi läheb kitsamaks , ongi mingid siuksed , kuidas ma ütlen , keerad vinti peale , mul on veel ruumi tagasi tõmmata ja ma tean , et mingi hetk me jõuame majanduslikult sellesse punkti , kus sul ei ole võimalik enam sammu tagasi astuda ja ma ei tea , kuidas ma siis reageerin või elan ja sellepärast ma ei saa ka halvustada neid , kes ongi selles punktis juba kohal , et kui ma ei tee seda asja kaasa , siis mul ei olegi leiba laual , kellel on laenud , liisingud kaelas . et seda enam ma ei saa neid inimesi nagu täiesti maha kanda , sest ma ei ole nende positsioonis olnud , ma ei tea , kuidas mina reageeriks , ma tean , et ma ei hakka ennast sellepärast mürgitama , noh , mis point sellel oleks . aga sellisel nagu inimlikult tasandilt , et öelda , et kõik nüüd olge maru , tõerüütlid ja rääkige , ma tean , et kõigil ei ole see võimalik . aga see ei tähenda , et ma peaks siis mõtlema , no kui nemad saavad niimoodi mugavalt oma elule keskenduda ja iseenda asja ainult teha ja ei pea niimoodi avalikult peksukotid olema , noh , ma ka siis ei ole , sest ma tean , et mind hakkaks häirima , minu hinge hakkaks see kriipima . aga jah , läks natuke pikale , annan edasi . ja selle üle ma olen täiesti Kertu sinuga 100% nõus , et rasked ajad on meid omavahel tuttavaks teinud , kes me siin oleme ja ma olen ülitänulik selle eest , et me oleme koos ühiselt . aga meie teema hakkab siinkohal nagu otsa korrale saama , et aeg selle arutluseks hakkab otsa saama , et on kellelgi veel mõtteid , mida tahaks veel inimestele öelda ? No, mina võin küll lõpetuseks öelda , et see hea ütlus on , et rasked ajad loovad tugevaid mehi ja tugevad mehed loovad häid aegu ja nii edasi , et seda ilmselt juba kõik teavad . et siin eelkõneleja tõidki selle nagu päris hästi välja , et no tõesti , võib-olla ongi meile seda vaja . ja ma ei väsi ikkagi meelde tuletamas seda , et kuidas on siin need igasugused terviseametnikud Covidi ajal ka välja öelnud Kanadas ja ka meil Eestis Martin Kadai ütles seda , et nad ikkagi jälgisid kõikide neid reegleid tehes ka avalikku arvamust ja kõike seda , kuidas inimesed sellesse suhtusid . ja kui inimesed sellega ikkagi kaasa ei läinud , siis nad ei saanud ka neid asju kehtestada , et võib öelda küll , et nad teevad meiega ükskõik , mis nad tahavad . aga päris nii ikka ei ole , ma arvan . ja peab seda ka nagu meeles pidama , et jah , eestlased on niisuguse pika vinnaga ja tagasihoidlikud ja niisugused noh , siin aastasadade jooksul kuidagi nagu mutta tambitud . aga me ei ole nagu üksi siin planeedil , et teised riigid on ka meil ümberringi , et noh , ma ei tea , jääme siis natuke teiste peale lootma võib-olla või mis iganes , et siin noh , WCH on ka päris hästi näidanud , kuidas ikkagi üle maailma tullakse meile ja räägitakse neid asju siit teiste inimeste poolt siis ja kui ülejäänud maailm sellega kaasa ei lähe , siis ma ei usu , et nad viitsivad ainult ühte väikest Eestit ka siin oma vaktsiinide ja muude jamadega ära okupeerida . et loodame ikka kõige paremat ja teeme ise kõik selleks , et see parem tulevik ikkagi tuleks . jah , mina annaks võib-olla lihtsalt paar , kuna Peeter juba nii ilusalt ütles selle , siis ma seda eeposelist lõppu ei hakka lisama , aga võib-olla paar lihtsalt majanduslikku näpunäidet , nõuannet , et otsustagem ise ära , kumma me siis teeme , kas me vajutame kõvemini pidurit või jõuame kiiremini kohale , see tähendab , vajutame gaasi . kuidas siis gaasi vajutada , vajutame siis gaasi . tehke ära , tegelikult ideaalis me peaks hakkama ise olema need , kes käivad ja reklaamivad neid vaktsiine , sest eriti jaburaks läheks siis , kui mina ja Peeter läheksime nüüd , ma räägin , võtame Vikerkaare lipu tagasi , no me läheme ise sinna LGBT , kõik mehed , no isad , koos lastega , Kertu tuleb sealt , paneme sisse , võtame tagasi . Läheme sinna geiparaadile ja promome seal vaktsiini ka veel . ja siis võib-olla tekiks inimesi küsimus , et oot-oot , mis , kuule , kui see Kertu mulle seda pakub , siis ma küll ei taha . saad aru , võib-olla siis vajutame gaasi , võta , aga heietame kõik onju , aga minge võtke oma panga , vastutada ka ei taha oma isiklike elude eest , vaata ise ei ole selleks ka ole valmis , mugavus on ikka , minge võtke oma rahad pangast välja . räägime siin , igaüks võtab vastutuse oma eludest , mul on oma maitse , mul on oma mood , sina ei tunne mind , mul on oma isiksus . kõvad isiksused , kõvad vastutajad kõik , oma rahapaki eest ei suudagi vastutada , oma hädised sendid hoiad sa ka seal kuskil võõra mehe pangakontol , aga minu kätte sa ei annaks . ma ütlen , anna minu kätte , ma teen sulle ühest kaks . ei , sinu kätte ma raisk ei anna , aga selle pankuri kätte , pole küsimust , pikk leping , aru ei saa , allkiri alla , viskan sinna . mine , esimene asi , mida kõik inimesed praegu tegema peaks , peaks minema lähimasse ehituspoodi ostma endale seifi ,
minema tühjendama oma konto 80% ulatuses ja hoidma selle raha siis kas kulla , hõbeda , küttepuiduna , kipsikruvidena , kõik , mis siin meeletul kiirusel hinda kogub , on ju , enda seifis või laos või kus iganes . ja mõtlema , millest ma täna kõige sõltuvam olen , mõtlema selles suunas , kuidas oma sõltuvust vähendada ja oma iseseisvust ja võimekust kasvatada , et ma ei pea iga asi , mida ma oman , ei vaja teenust . et ma ei pea tarbima kogu aeg , vaid ma olen ise võimekam , mõistan rohkem , saan aru rohkem , olen oma majapidamise peremees , on ju , oma seadmete spetsialist , on ju , ja nii edasi . Need on sellised väiksed asjad , kuhu poole võiks liikuda ja siis sa saad üsna kiiresti saate aru , et kasvab ka teie , noh , nagu see Kertu rääkis , tal on veel ruumi kukkuda . Teie puhver kasvab , on ju , juba saate kerjamise asemel sõbrale abiks olla , võib-olla ise laenu välja anda , juba me hakkame asju tagasi ostma , on ju , noh , et see viis , kuidas võiks nagu mõelda ja väiksed asjad , mida ära teha , et vähendada oma sõltuvust ja võtta nüüd selle vähese üle , mis meil veel on . nii-öelda siis võtta see tagasi oma kätesse , kaitsta ja vastutada selle eest ise . et Elvisele ütlen veel selle asja juurde , et soovitan kasutada sularaha ja just kui te tellite teenust otse inimese käest , siis mõtelge ise , kui te selle käibemaksu sealt vahelt nüüd ma ei tea , kui palju seal Eestis juba on , ta 22% või kui palju see juba on , et kui te arveldate omavahel sularahas , siis sellest rahast jätkub palju rohkemaks nii ühele kui teisele , sest et muidu see viiendik või isegi rohkem läheb lihtsalt minema sinnasamma eliidile , kus see kulutatakse mingisuguse absurdi peale ära . nii et siin Ameerikas on see juba väga popp ja üldiselt öeldakse inimestele , kasutage sularaha , ärge kasutage kaarte , pange oma teenustele kohe silt juurde , et võtame vastu ainult sularaha või siis saate mingisuguse soodustuse selle eest . et noh , ei ole mõtet seda Maksuametit , ei ole mõtet seda riiki nuumata ja sealt pealt on päris palju võimalik kokku hoida ja teha seda ka niimoodi poolseaduslikult , et keegi kinni ei lähe  et minu poolt on siin kõik . jah , Kertu . ega see ei ole lõpuks isegi riigi nuumamine , selle sama raha eest luuakse meile seda kaitsevõimet , mille läbi siis saab igasuguseid sigadusi teha , ostetakse Moldovale tont teab mis asju kokku , palju Moldova üldse sellest midagi saab või näeb . pigem on see selline skeemitamine , et see on jah , mõnes mõttes päris masendav , aga teisest küljest ongi see point , et me vahest peamegi sellest kõigest eralduma , mõtlema , et see supp on nagu nii haige hapu , et minema omaette ja see üksindus tegelikult ei ole lõpuni halb , et ma ei tea , kas Peeter mäletab , aga selle intervjuu ajal , kui ma ütlesin ka , et mõnikord meid viibki elu sellesse üksinduspunkti , et me tajuksime oma tugevust , sest kui me kõik lähme hirmu ja hapruse pealt kokku , nüüd me teeme midagi , teeme meeleavalduse , tuleme 100 000 nõrka kokku , äkki midagi saab . ei ole see , et kuni sa enda energia ja selle , kui sa enda tugevusega ei ole kontakti saavutanud , siis see 100 000 nõrka kokku ei tee mitte midagi head , et võib-olla selles üksinda raskusesse läbi protsesside läbi seedida , tulla tugevamana välja ja siis midagi teha , et sellel on nagu hoopis-hoopis suurem kandepinnas ja kasvõi see , et me võtame seda , okei , see kuue värviline vikerkaare lipp , noh , see on saatana number 6 on ju , see , et kuskil on mingi tüüp saba ja sarvedega , seda ma ei usu , küll aga ma usun , et kui me hakkame samade võtetega seda saba sarvilist ründama , siis me ise muutume  selle jõuteenistuses olijateks , et üks selline mõte , mis selle meie diskussiooni peale tekkis , on see , et võib-olla teha lihtsalt üks meeleavaldus , kus me ei räägigi millestki väga konkreetsest , lihtsalt lähme 7-värvilise vikerkaarega , sest vikerkaar on tegelikult 7-värviline ja see on see jumalik energia , et kui lihtsalt pööratagi see asi niisuguse kergusega välja näidata , et me oleme olemas , me teadvustame , et tegelikult vikerkaar on midagi jumalikku , ilusat , harmoonilist , et isegi mitte nii palju võidelda ja sellises vihas ja vastandumises olla , vaid tuua esile , et teate , see teie kuuevärviline , noh , see on mõttetu ja see energia , mida see sisaldab , on ka täiesti tühi . Need inimesed on ju nii hullus energiavaeguses , vaadake , mida need LGBT aktivistid teevad , noh , minu jaoks on nad täiesti nagu hing ei olekski enam kodus ja suure tõenäosusega ei ole ka . et see on , vahepeal on see tunne , et me peame mõtlema kastist nii-nii väljas , et saavutada midagi , et kui me lihtsalt kujutame ette , et me tuleme massina kokku või et meil on väga-väga tugev sõnum , et siis see midagi muudab . kui see mäng käib tegelikult suures pildis energiate pinnal , siis need sõnad mõnikord on natuke teisejärgulised .
aga jah , see ei tähenda , et oma arvamust ei peaks väljendama ja sellist häälega oma mõtteid , tundeid väljendama , aga vahepeal on mõistlik ka selles energias olla tugevamas kontaktis , et seeläbi midagi mõjutada ja luua . aitäh . et Mihkel , siis sul oli ühes saates nokamüts , et vajab saada nii-öelda omanikku , soovib leida eestiees.com nokats , jah . jah , ja mul on rõõm öelda siis võitja , Aare Tulgiste , et palju õnne , olete võitnud eestiees.com nokamütsi . võtame siit siis selle saate ilusti kokku , et eestiees.com ootab sisuloojaid , kontakte , et eestiees.com . MTÜ Konservatiivne Eesti ootab kõnesid toetustelefonile 9999 kõnehinnaks 10 eurot , võitluseks e-valimiste vastu . veebiraadio tegevus saab toetada rahalise panusega Konservatiivne Mõtiskleja OÜ kontole EE92770077100683 5650 . selgitusega annetus . aitäh , kallid sõbrad , et meid kuulasite , järgmine kord taas teiega , siis juba uute teemadega . saade kuulatav Kagu- ja Nõmme raadios ning Youtube'i kanalis Konservatiivne Mõtiskleja . kindlasti külastage ka meie Patreoni fännilehte patreon.com/veebiraadio . kõike head ja nägemist . kõike kaunist . nägemist . nägemist . tšau . nägemist . adios . saate tõi teieni Toidulisand Hästi . 14,5 miljonit piimhappebakterit teie kõhu heaks . kiire leevendus kõrvetistele ja gaasivaludele . kuulasite veebiraadiot . külastage kindlasti ka meie uudisteportaali www.eestieest.com .